Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ райсом хорз! Адӕймаджы куыст, фӕллад уадзыны рӕстӕг ӕмӕ ӕнӕниздзинады уавӕр бирӕ хъуыддӕгтӕй арӕзт цӕуынц. Ӕмӕ дзы стыр бынат ахсы алфӕмблай ӕрдз. Дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ рӕсугъддзинадмӕ ӕмӕ уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинадмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ Ирыстон ахсы фыццагдӕр бынӕттӕй иу. Йӕ фӕзуат у 8000 квадратон километры. Нӕ республикӕ хонынц хӕххон бӕстӕ, ӕрбынат кодта Кавказы хӕхты рӕбын. Йӕ бынӕттӕй бирӕтӕ рагзамантӕй нырмӕ дӕр табуйаг сты. Ис нӕм фӕзтӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтӕ, рӕсугъд кӕмттӕ, дӕлвӕзтӕ ӕмӕ бӕрзонд хӕхтӕ. Ирыстоны хӕхтӕн сӕ бӕрзонддӕр у Хъазыбеджы хох, хонынц ма йӕ Сӕнайы хох дӕр. Денджызы ӕмвӕзадӕй у 5033 метры бӕрзонддӕр. Нӕ хӕхтӕ хъӕздыг сты гранитӕй, ӕрхуыйӕ, дуры взалыйӕ, здыйӕ ӕмӕ цинкӕй. Сӕ кой та уымӕн ракодтон, ӕмӕ хӕрзӕрӕджы бӕрӕггонд ӕрцыд хӕхты ӕппӕтдунеон бон. Зӕххы къорийӕн хӕхтӕ ахсынц йӕ цыппӕрӕм хай. Ӕрдзон хӕзнатӕй уӕлдай ма адӕймагӕн лӕвар кӕнынц рӕсугъддзинад ӕмӕ уӕлмонц хъуыдытӕ. Уӕдӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕнынц хӕхтӕ бӕлццӕттӕм ӕмӕ ирыстойнӕгтӕм? Уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм, ӕппӕт кӕмттыл дӕр чи ӕрзылд ӕмӕ ацӕуӕнтӕ иттӕг хорз чи зоны, уыимӕ. Ацы райсом нӕм ӕрбацыд хӕхбӕсты фӕндагамонӕг Темыраты Таймураз. Дӕ райсом хорз, Таймураз. Райсомы хорзӕх уӕд. Кӕд бауарзтай хӕхтӕ, зӕгъ-ма нын? Куы райгуырдтӕн, уӕд сӕ бауарзтон, афтӕ зӕгъӕн и. Уый тыххӕй мӕ райгуырдтӕн хохы Уӕлладжыры комы, Мызуры. Ӕмӕ сывӕллонӕй ӕмӕ хӕхты рацу-бацу кӕнын, тезгъо кӕнын. Ну, хӕххон сывӕллон куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ хохы куы цӕрай, уӕд сӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уарзгӕ дӕр кӕнай. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ райгуырай хӕхбӕсты ма бауарзай. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕцӕг кӕмттыл дӕр ӕрзылдтӕ цӕг? Афтӕ нӕй зӕгъӕн, нырма зилинаг дзы бирӕ мага Ирыстоны фенинагӕй бирӕ ис, бирӕ кӕмттӕ, бирӕ рӕсугъд рӕттӕ ӕмӕ уый адӕймаг йӕ цард-цӕрӕнбонты хъуамӕ бирӕ сты фӕзила ӕмӕ нырма уыйбӕрц не ркастӕн. Цыдӕртӕ зонын, кӕмдӕр уыдтӕн. Мӕнӕй афтӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ ӕппӕт дӕр федтон алцыдӕр. Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ зоныс, мӕнӕ ацы ран, зӕгъгӕ, алцыдӕр зонын. Мӕ та кӕсыс, мӕ та исты ног дзы разыны. Исчи та дын зӕгъы, уӕртӕ уым уыдтӕ, уым уыдтӕ, зӕгъгӕ, мӕ та нӕ, мӕ та ахъуыды кӕныс, хъуамӕ та уырдӕм сбалц кӕнон, фенон ӕй, зӕгъгӕ. Афтӕ у, уый тыххӕй ма хохы дӕр ма ноджы куыд вӕййы, зымӕгон дзы иухуызон вӕййы, сӕрдыгон ӕндӕрхуызон, уалдзӕджы, фӕззӕджы зӕгъай. Ӕмӕ адӕймаг йӕ афон куы ӕрцӕуы, уӕд, зӕгъӕм, ӕндӕр афоны куы ӕрцӕуа, уӕд та ногӕй уыцы бӕстӕ йӕ разӕй мӕнӕ цыма ног у, афтӕ разындзӕн. Ӕмӕ хох тынг рӕсугъд у. Афтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй, дам, хохмӕ схизай, уый тыххӕй йӕ быны скувын фӕхъӕуы, цӕмӕй дӕ йӕхимӕ бауадза. Уый ӕцӕг у? Чи зоны, мӕ цӕг у, ӕмӕ афтӕ бынтон арӕх нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ-иу раджы заманы ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ цуанон дӕр цуаны куы цыди, уӕд-иу мӕ-иу хохмӕ цыдысты къӕдзӕхтӕм, мӕнӕ сычъитӕ ӕмӕ дзӕбидыртӕ кӕм хизынц, ӕмӕ-иу ӕнӕскувгӕ дӕр-иу нӕ уыди. Ныр мӕнӕ исты тӕссаг ранмӕ чи цӕуы, исты тӕссаг хохмӕ, уый ахӕй чи йӕхи бафӕдзӕхсы Хуыцауыл, ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕг хох нӕ бауадзы. Йе зӕгъӕм, цалдӕр хатты дзы уыдтӕ ӕмӕ дзы зынӕй дӕр ницы ацӕуын. Фӕлӕ боныхъӕд афтӕ свӕййы ӕмӕ ацӕуынты дӕр нал вӕййы ӕмӕ фӕндаг нал фӕуыныс. Уый нысан кӕны хохты нӕ бауагъта цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Чи зоны, дӕхи аххос цы у кӕмдӕр, чи зоны, мӕ Хуыцау афтӕ сфӕнд кодта ӕмӕ дын нӕй цӕуӕн абон цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Афтӕ дӕр вӕййы. Зӕгъ-ма нын, уӕдӕ Таймураз, дӕуӕн дӕ куыст у ӕви мӕнӕ тынгдӕр цы уарзыс, уый уырыссагау хобби кӕй фӕзӕгъынц? Хобби дӕр у, фӕлӕ сындӕггай-сындӕггай куыстмӕ рахизы. Уымӕй куысты хуызӕн дӕр вӕййы, фӕлӕ, куыд зӕгъгӕ, дӕ хобби куыст куы уа, уӕд уымӕй хуыздӕр цы и. Кӕйдӕр загъда, уӕд иу бон кусгӕ дӕр нӕ кӕндзынӕ. Ӕмӕ мӕнӕн, мӕнӕн дӕр афтӕ у. Мӕнӕ искӕимӕ ацӕуын хохмӕ ӕмӕ уый мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у мӕ ну куыд куыстдӕр у, уый тыххӕй мӕ куыстылӕй куы нымайай, уӕд дӕм куыд зӕгъгӕ, хъуамӕ ӕмбарай, мӕнӕн дӕм цыдӕр хӕс и, мӕ уыцы хӕс хъуамӕ кӕронмӕ фӕуд кӕнай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ома мӕнӕ дӕхӕдӕг атезгъо кодтай, афтӕ нӕу, Фӕлӕ дзы цыдӕр уагӕвӕрдтӕ и уыцы хъуыддаджы дӕр, алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ хӕст кӕнай ӕмӕ сӕ баххӕст кӕнай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ой, куыст дӕр у мӕ хобби дӕр у, мӕ дӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы мӕ афтӕ. Ӕмӕ цал азы кӕныс ацы куыст? Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг хӕхбӕстӕм се ргом фылдӕр адӕм раздӕхтой? Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕнӕмӕнгӕй. Цал азы, зӕгъгӕ, 12 азы Бетъырбухы фӕцардтӕн, мӕ Ирыстоны афтӕ арӕх нӕ уыдтӕн, фӕлӕ уый размӕ мӕ ныр куы ссыдтӕн, йе уӕд ну, сывӕллонӕй мӕ хъуыды кӕнын, искӕй та-иу ахуыдтон, исчи-иу горӕтӕй ӕрцыди, зонгӕтӕй, хӕстӕджытӕй, мӕ та сын-иу исты фенын кодтон, истытӕ та-иу сын радзырдтон бынӕттон хабӕрттӕй дӕр. Мӕ Йе рфӕстаг рӕстӕг Ирӕй мӕ цӕст бафиппайдта, мӕнӕ ӕрцӕуӕг адӕм Ирыстоны мӕнӕ туристтӕ фӕфылдӕр сты, тынг фӕфылдӕр сты. Мӕ алырдыгӕйты, Мӕскуыйы дӕр, Питерӕй дӕр, мӕнӕ Минводтӕй дӕр иу ссӕуынц, мӕнӕ уым чи улӕфы, уыдон дӕр иу ракӕнынц. Ӕмӕ нӕхи цӕрӕг адӕм дӕр Дзӕуджыхъӕуӕй уыдон бирӕтӕ раздӕхтой се ргом хӕхтӕм. Сывӕллӕтты дӕр-иу акӕнынц, бацамонынц сын мӕнӕ, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй ма горӕт цӕрджытӕй вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймаг дыууиссӕдз азӕй фылдӕр фӕцарди ӕмӕ Уӕлладжыры ком циу ӕмӕ цӕимӕ хӕргӕ уый дӕр нӕ зоны. Мӕнӕ цалдӕр раны фенынц, афтӕмӕй исты хуымӕтӕг ранмӕ цы акодтай ӕмӕ ну, дӕхи ӕнхъӕлцау мӕнӕ диссагӕй дзы ницы ӕмӕ сӕм тынг алӕмӕт фӕкӕсы. Айсиу, зӕгъгӕ, уый ӕнхъӕл куы нӕ уыдтӕн, ахӕм рӕсугъд ран дзы ис. Афтӕмӕй та мӕнӕ машинӕйыл сахатӕй фылдӕр ацӕуын нӕ хъӕуы. Раст зӕгъыс, Таймураз, Ирыстоны рӕсугъддзинӕдтӕ нӕ фенгӕйӕ бирӕтӕ фӕцӕуынц ӕндӕр бынӕттӕм, фӕсарӕнтӕм, зӕгъӕм, хион дам цӕсты нӕ ахады, зӕгъгӕ, нӕ? Афтӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, фаг мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы мидтуризм райрӕзын кӕнынӕн? Мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, афтӕ зӕгъын хъӕуы ӕмӕ иууылдӕр раст сты, ахӕм ӕнӕхъуаджы мадзал дзы нӕй, алцыдӕр хъӕугӕ у. Алцыдӕр пайдаджын у. Мидтуризм аразынӕн архайынц сӕхи хъӕппӕрисӕй, ис нӕм ахӕм гидтӕ дӕр, мӕнӕ турфирмӕтӕ дӕр ӕмӕ адӕм ӕмбырд кӕнынц. Хохы фӕстаг рӕстӕг фӕндӕгтӕ дӕр фӕзынди. Мӕ фӕндаг куы уа, уӕд дзы туристтӕ рацӕудзӕн. Турист Нивӕйыл нӕ фӕцӕуы, фӕлӕ микроавтобусыл фӕцӕуы. Адӕм ӕмбырд вӕййынц ӕмӕ сӕ шофыр аласы гидимӕ группӕйӕ. Ӕмӕ цӕмӕй группӕ бынатмӕ бахӕццӕ уа, уый тыххӕй дзы хъуамӕ уа хорз фӕндаг. Ер зӕгъӕм, Лисримӕ цӕуын байдыдтой. Цӕмӕн, уый тыххӕй ӕмӕ дзы хорз фӕндаг и, ӕмӕ цыфӕнды машинӕ дӕр уырдӕм бацӕудзӕн. Ӕмӕ ер зӕгъӕм, Ер райсӕм Ходы хъӕу, нӕ? Ер йом дӕр дунес дӕр фенинаг ис. Ӕмӕ фӕлӕ уырдӕм къӕвда бон уазик дӕр не ссӕуы, адӕм тӕрсгӕ кӕнынц. Ӕмӕ ер алы хъӕумӕ дӕр алы хорз рӕсугъд ранмӕ фӕндаг арӕзт куы уа, мӕнӕ газель кӕм ацӕуа туристтимӕ, уӕд адӕм цӕудзысты куыннӕ. Уый ма иу хъуыддаг. Ну, иннӕ хъуыддаг хӕхтӕм уӕддӕр хӕхбӕстӕм базилын хъӕуы. Рӕсугъд сты, фӕлӕ уыцы рӕсугъддзинадӕн адӕймаг ницы бакуыста. Уый, уый нын Хуыцау радта, уый ӕрдз йӕхӕдӕг сарӕзта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Адӕймагӕн йӕ бон у кӕнӕ сыгъдӕг дарын, кӕнӕ та йӕ счъизи кӕнын. Ӕмӕ йӕ мидтуризм зӕгъӕм, Ирыстоны адӕм, ну, ахӕм уырыссагау зӕгъон, уый дӕр сӕ фаг вӕййы мӕнӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ раздысты, зӕгъгӕ, уӕдӕ ӕрцӕуӕг адӕм дӕр уырыссӕгтӕ. Фӕлӕ Бӕлццӕттӕ кӕмдӕриддӕр балӕууой, уым чъизи кӕнынц. Куыд у, афтӕ йӕ дзурӕм, ӕмӕ куыд ис уыцы культурӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнӕн? Уый нырма ничи зоны. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сывӕллонӕй рынмӕ хъӕуы ахуыр кӕнын адӕймаджы. Цӕмӕй кӕса йӕ хистӕртӕм, мӕнӕ йӕ хистӕртӕ куыд кӕнынц, Уый иу хъуыддаг, ӕмӕ уый дӕр ахуыр уа. Науӕд сывӕллӕттӕ аласмӕ мӕнӕ зӕгъгӕ бафснайы. Мӕнӕ советон заман дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыди, субботниктӕ тедтӕ-иу мӕ ныр дӕр аразынц. Фӕлӕ вӕййы мӕ ӕрцӕуӕг адӕм счъизи кӕны бӕстӕ. Вӕййы мӕ, зӕгъӕм, хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, бынӕттон цӕрджытӕ, уыдон дӕр ӕм афтӕ нӕ зилынц, уыдон афтӕ ӕнхъӕлынц, ай мӕнӕ мӕнӕ ам цӕрын, зӕгъгӕ, мӕнӕ мӕ бырон куы аппарон, уӕд ын ницы уый тыххӕй ма мӕхи бӕстӕ у, мӕ мӕнӕн ӕгад нӕу мӕ искӕмӕн дӕр нӕ уыдзӕн. Уый та афтӕ нӕу. Ер зӕгъӕм, стыр горӕттӕй, мӕнӕ туристикон горӕттӕй, Ӕрбетъырбухӕй адӕймаг куы рцӕуа, уӕд уым йӕ центр сыгъдӕг у. Уый тыххӕй ма дзы алыхуызон туристтӕ, китайагӕй зӕгъай, кӕцыфӕнды бӕстӕйы дӕр. Италийы уӕд теплоход ӕрцӕуы ӕмӕ горӕты центрмӕ бахизынц ӕмӕ уынынц бӕстӕ ӕмӕ куыд дзы у, зӕгъгӕ. Сыгъдӕг у чъизимӕ, уыцы сыгъдӕг чъизидзинад уый адӕмӕн сӕ культурӕйы бӕрӕг кӕнӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг хъуамӕ мах дӕр ӕмбарӕм. Ома бафснайын уый худинаг нӕу, фӕлӕ худинаг у дӕ брон ӕппар. Уый иуырдыгӕй. Иннӕрдыгӕй та, ӕвӕццӕгӕн дзы мӕнӕ Ирыстоны хӕхтӕ кувӕг адӕм дӕр бирӕ ис ӕмӕ хистӕртӕ мӕнӕ амонгӕ чи кӕны, цард куыд аразын хъӕуы, уый зӕгъгӕ, кӕд кувӕг хъӕумӕ. Уадз ӕмӕ бацамоной, йе рбынаты дӕр дӕ бырон аппарын ӕмбӕлы ӕви не мбӕлы. Фӕндагыл цӕуыс дӕхи кӕмӕндӕр бафӕдзӕхсыс, фӕлӕ дӕхи бафӕдзӕхстай ӕмӕ ды тамако аппӕрстай фӕндагыл. Ӕмӕ уый дӕр раст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыцы дыууӕ хъуыддаджы адӕймаг йӕ сӕры бӕттын куы байдайа, ома алы бынатӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕхи хицау ис ӕмӕ чи зоны ӕмӕ дӕ ӕлгъитгӕ ракӕна, чи зоны ӕмӕ дын арфӕ ракӕна. Ӕмӕ уый уыцы культурӕ нӕ адӕммӕ куы уа, уӕд нӕ бӕстӕ дӕр сыгъдӕг уыдзӕн ӕмӕ ӕрцӕуӕг адӕм дӕр нӕ бӕстӕйӕн фылдӕр аргъ кӕндзысты. Мӕнӕ йын ныр цы аргъ кӕнынц, уымӕй фылдӕр. Таймураз, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, фылдӕр нӕм кӕй цӕуынц бӕлццӕттӕ Мӕскуыйӕ ӕмӕ Питерӕй, раст у? Ӕви фӕсарӕнтӕй дӕр нӕм бирӕ адӕм цӕуы? Фӕсарӕнтӕй дзы нырма никӕй федтон, фӕлӕ игӕнӕн ӕмӕ цӕуы ӕмӕ ну, ныры мӕнӕ хӕцгӕнизы уавӕры Ер кӕд нӕхи горӕттӕй Мӕскуымӕ, Питерӕй уыдон махмӕ цыдысты цӕй тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ сын фӕсарӕнтӕм ацӕуын фадат фӕкъаддӕр ис. Ӕмӕ мӕнӕ сӕхи бӕстӕм ӕркастысты, ӕмӕ нӕхи бӕстӕй кӕдӕм ацӕуӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ чи зоны, ӕмӕ мӕнӕ арӕнтӕ куы байгом уой, уӕд нӕм фӕсарӕнтӕй дӕр исчи цӕудзӕн. Ер фӕстаг рӕстӕг зонын Польшӕйы уырдыгӕй дӕр фӕндыди кӕйдӕрты рцӕуын польшӕйаг туристтӕ. Ӕмӕ фӕсарӕнтӕй дӕр цӕуыннӕ хъуамӕ рцӕуой, ууыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр ну, хицауад архайы. Махӕн дӕр нӕ хӕхбӕсты фӕсарӕйнаг адӕймагӕн дӕр алы ранмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕй цӕуӕн. Уый тыххӕй ма мах арӕнтӕм хӕстӕг стӕм, ӕмӕ уым дӕр цыдӕр хицӕн хъуыддӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн ис. Фӕлӕ уӕддӕр иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз бӕлццӕтты нымӕц зынгӕ фылдӕр уыдис, нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ? Зынгӕ тынг фӕфылдӕр ис. Афтӕ дӕр-иу уыдис ӕмӕ, зӕгъын, иу бон сфӕнд кодтон ӕмӕ, зӕгъын, ацӕуон хохмӕ мӕнӕ искӕйты бафӕрсон машинӕйы тыххӕй, туристты гидты тыххӕй. Мӕ алкӕй дӕр не вдӕлы. Алчи дӕр ласы туристы, мӕнӕ ӕвдӕлон рӕстӕг кӕмӕн уа, афтӕ-иу нӕ уыди. Мӕ алчидӕр сӕрды уыди, мӕнӕ йӕ куыст кодта. Гидтӕ дӕр-иу нӕ фаг кодтой, афтӕ дӕр-иу уыди. Сӕ фылдӕр кӕцы кары адӕм вӕййынц ӕрыгӕттӕ, ӕви ацӕргӕ адӕм, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ? Алы хуызӕттӕ вӕййынц, ӕрыгӕттӕ дӕр, ацӕргӕ адӕм дӕр. Алкӕмӕ дӕр дзы ну, йӕхи цымыдис разыны. Ӕрыгонӕн йӕ бон вӕййы афтӕ райсоммӕ сыстӕм ацу, нӕ ничима дыл ницы хӕцы. Афтӕ дӕр вӕййы мӕ федтон ахӕм чызджытӕ мӕскуыйӕгты. Уыдон та-иу мӕнӕ сабатмӕ хуыцаубон мах хъӕумӕ куыд фӕцӕуӕм, уыдон та афтӕ Ирыстонмӕ ӕрбацыдысты. Сфӕнд кодта ӕмӕ райсом ацӕуӕм. Хӕдтӕхӕгыл абадтысты ӕмӕ ӕртахтысты. Ӕмӕ ацӕргӕ адӕм дӕр дзы вӕййы алы хуызӕттӕ. Алчидӕр, алчидӕр ссары Ирыстоны цы йӕ хъӕуы, уый. Зӕгъ-ма, уӕдӕ Таймураз, куыд равзарыс, фыццаг кӕцы бынӕттимӕ базонгӕ кӕнын хъӕуы бӕлццӕтты? Уый бӕлццоны рафӕрс-бафӕрс кӕнын хъӕуы. Бӕлццоны зӕрдӕ фылдӕр цы агуры, уый тыххӕй ма адӕм алы хуызӕттӕ сты. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн и, мӕ фыццаджыдӕр Мӕхи Уӕлладжыры ком сын зӕгъын равдисон, мӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъа. Уый тыххӕй ӕмӕ ну, Дӕргъӕвсы алчи дӕр зоны ӕндӕр бӕстӕтӕ, мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнтӕм дӕр фӕцӕуынц. Фӕлӕ Уӕлладжыр уым дӕр фенинаг дӕр дзы бирӕ ис, бирӕ цыдӕр цымыдисаг рӕсугъд бӕстӕтӕ ер, зӕгъӕм, Дагом, Цъамад, Ёс каньон арӕзт. Ӕмӕ йодон фенынц, фӕлӕ уырдӕм та не ссӕуынц. Рӕстӕг сӕм нал вӕййы, науӕд бафӕллайынц. Йе адӕймаг хохмӕ алы бон дӕр куы цӕуа, уӕд фӕллайгӕ дӕр бакӕны, хъуамӕ улӕфгӕ дӕр бакӕна. Йе бӕрц фен иу къуырийӕн, зӕгъгӕ, ной дӕр зын вӕййы. Ӕмӕ ну, кӕд историкон факультет фӕдӕн, ӕмӕ ӕз ма сын радзурын мӕнӕ кӕд историон хабӕрттӕ, историкон цаутӕ, уый тыххӕй ӕмӕ Уӕлладжыр ма сын цӕмӕ ӕвдисын. Ома раздӕрӕй паддзахвӕндаг нӕ хуыдтой кӕддӕр, ома военно-Остинская дорога. Ӕмӕ уый руаджы ӕмӕ афтӕмӕй Ирыстоны истори дӕр базонынц. Таймураз, уӕдӕ Ирыстоны кӕмтты рӕсугъддзинад фенгӕйӕ бӕлццӕттӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, стӕй арӕхдӕр цы фӕфӕрсынц сӕхӕдӕг, цы бафӕрсынц? Ну, фарстатӕ сӕм алыхуызон вӕййынц. Уымӕй райдай адӕм, ам адӕм куыд цардысты, зӕгъгӕ, цытӕ куыстой, мӕнӕ ацы рӕсугъддзинад куы уыдтой. Бафӕрсынц ам, зӕгъгӕ, исты саразут, зӕгъгӕ, мӕнӕ туристытӕ кӕм ӕрлӕууой, мӕм фылдӕр цӕудзысты. Мӕнӕ чи рцӕуы, уыдоны зӕрдӕй дӕр вӕййы, уадзы мӕм фылдӕр цӕуой, зӕгъгӕ. Ахӕм ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны. Раздӕр ӕй куыд нӕ зыдтон, зӕгъгӕ, афтӕ вӕййы ӕмӕ вӕййы. Бирӕтӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕй хӕхбӕсты ӕппындӕр чи ничи уыди, ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ ис. Ӕмӕ афтӕ сын кӕм амонай, ай мӕнӕ хох у, афтӕ дзы цӕрынц, афтӕ дзы рӕсугъд у ӕмӕ чидӕр ӕй къамӕй бамбары, чидӕр та ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕна, куыд у мӕ цы у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ёсы ран куы свӕййы ӕмӕ зӕгъӕм, былӕй куы акӕсы, ахӕм панорамӕтӕ куы фены, уӕд ахӕм дӕр ног хъуыдытӕ йӕм фӕзыны, чи зоны, мӕ цардмӕ дӕр ӕндӕр цӕстӕй кӕсын байдайы. Алыхуызон хъуыдытӕ фӕдзурынц, мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ иу цыдӕр зӕгъынц. Уӕдӕ нӕхӕдӕг та цымӕ хорз зонӕм нӕ хӕхбӕстӕ, бакӕсӕм ма чысыл ӕрфарстмӕ. Зон Казбек, Эльбрус, уырыссагау Лысая гора ахӕм. Казбек, Эльбрус. Я знаю только Казбек, Казбек и Эльбрус. И Казбек, по-моему, самая высокая. Казбек знаю, самый высокий. Ӕппӕты бӕрзонддӕр Шанайы хох, Хъазыбеджы хох. Йӕ бӕрзонд у 5 33 метры бӕрзӕнд. Хъӕриуы хох 3 километрмӕ хӕстӕг гыццыл хъуаг. Чызджыты хох 3 километрмӕ хӕстӕг, Бауы хох дӕр 3 километрмӕ хӕстӕг. Таймураз, уӕдӕ дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ мӕм тынг цымыдис кӕсы, ис ахӕм бынӕттӕ къаддӕр дӕ кӕдӕм фӕфӕнды, кӕд ис, уӕд цӕмӕн? Ӕвӕццӕгӕн нӕ ер афтӕ куы ахъуыды кӕнон, ермӕ кӕдӕм, кӕдӕм нӕ фӕнды. Ер хӕхбӕсты алы ран дӕр зӕрдӕ агуры. Ер иу ахӕм бынат дӕр дзы нӕй мӕ уырдӕм мӕ нӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Вӕййы мӕ адӕймаг зивӕг фӕкӕны. Ацы хатт нӕ ацӕудзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ иннӕ мӕй, иннӕ къуыри афтӕ адӕймаг йӕхи фӕсайы ӕмӕ афтӕ вӕййы, вӕййы. Ну, мӕ чи зоны мӕ ма иу ахӕм ран дӕр нӕй рӕсугъдӕй. Мӕнӕ уырдӕм мӕ нӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Таймураз, уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ма фӕндаг амонынӕй уӕлдай уарзыс нӕ рӕсугъд дӕлвӕзтӕ, къӕдзӕхтӕ, хӕхтӕ сӕ къам исын. О, уарзын къам исын рагӕй бауарзтон. Цалдӕр фотоаппаратты мӕм уыдис фӕд-фӕдыл. Мӕ вӕййы ма фӕисын, искуыдӕм куы ацӕуын, уый тыххӕй исты хорз ныв, ныв ис, мӕнӕ ӕцӕг пейзаж куы феныс, уӕд ӕй ӕрмӕст мӕнӕ ма бахъуыды кӕ, фӕлӕ ма йӕ къам ын сис, уӕд ын дӕ зӕрдӕ хъарм кӕндзӕн, кӕддӕр ӕркӕсдзынӕ йӕм уыдтӕн, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кӕндзынӕ уыцы ран, уыцы бӕстӕ. Ӕмӕ къамисын, къамисынӕн ахуыр кӕнын дӕр хъӕуы, афтӕ нӕ вӕййы, мӕнӕ бирӕтӕм. Сӕ телефонты ис камерӕ ӕмӕ сисынц, ӕмӕ уый дӕр хорз ӕмӕ сын хорз нывтӕ рауайы. Фӕлӕ мӕн ӕз уарзын хъуамӕ дӕхӕдӕг настройкӕтӕ ӕрмадз сӕвӕрай, куыд куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дӕхимӕ растдӕр куыд кӕсы, дӕ фотоаппарат йӕ лӕмӕгъмӕ йӕ тыхджын цы у, уый зоныс, ӕмӕ йӕ раст сӕвӕрыс мӕ къам сисыс, дӕ хӕдзармӕ ӕрбацӕуыс, фотошопы кӕд ӕмбал, афтӕ срӕстух кӕныс ӕмӕ йӕ равӕрыс, ӕмӕ дӕхицӕн дӕр ӕхсызгон, мӕнӕ дзӕбӕх къам скодтай, зӕгъгӕ, ӕмӕ адӕм дӕр сӕм кӕсынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ социалон хызты Йом дӕр-иу сӕ равӕрын ВКонтакте. Мӕнӕ мӕ зонгӕтӕ, ме мбӕлттӕ Питеры чи баззадысты, уыдон дӕр-иу сӕм кӕсынц ӕмӕ ӕмӕ ацы аз, зӕгъгӕ, ӕрцӕуон. Нӕй дӕм ӕрцӕуын, зӕгъгӕ, ма зӕгъ, ӕрцу табуафси. Ис мӕм фотоаппарат мӕм уыдис цалдӕр объективы. Сӕ мемӕ рахӕсс-бахӕсс кодтон, кӕй-иу баивтон, зыдтон, ай мын афтӕ хорз ис, зӕгъӕм, иннӕ та сурӕт хуыздӕр сисдзӕн. Мӕ сӕ афтӕ раив-баив кодтон, стӕй дзы стыхстӕн, уый тыххӕй мӕ сӕ хӕссын нӕ хъуыди, мӕ уӕззау не сты. Мӕ фотоаппарат дӕр афтӕ равзӕрстон, цӕмӕй рог уа, йӕ рогмӕ гӕсгӕ. Мӕ иннӕ объективтӕ дӕр ауӕй кодтон, уый тыххӕй мӕ уыдон уӕззау уыдысты, мӕнӕ авгӕй конд, мӕ авг уӕззау у. Мӕ рӕуӕгдӕр мӕм цы баззади, уыцы рӕуӕгимӕ цӕуы. Мӕ исчи куы бафӕрсы, ӕмӕ, зӕгъгӕ, цавӕр фотоаппарат балхӕнон хохмӕ цӕуынмӕ, мӕ зӕгъын, рӕуӕгдӕр цы у, уый балхӕ. Бузныг дын уӕдӕ, Таймураз, ацы райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, дарддӕр дӕр дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ афтӕ райӕд. Сымахӕн бузныг, кӕй мӕм фӕдзырдтат. Фӕстаг рӕстӕг бирӕ бӕлццӕттӕ-альпинисттӕ ӕрбынат кӕнынц сыхаг регионты. Афтӕмӕй нӕхи республикӕйы ис бирӕ фадӕттӕ альпинизм апарахат кӕнынӕн. Уӕдӕ цымӕ цавӕр куыст цӕуы ацы фарст алыг кӕнынӕн? Уый тыххӕй ӕмӕ хӕхты сусӕгдзинӕдтыл радзурдзӕн Цӕгат Ирыстоны альпинизмы бындурывӕрӕг Хӕмыцаты Хъазыбег. Хъазыбег, дӕ райсом хорз! Райсом хорз, Ирыстон. Дзӕбӕхтӕ ут, махуал куыд уарзын, афтӕ у Хуыцау бауарзӕд. Йӕ зӕрдӕ сыгъдӕг кӕмӕн у, уый сыгъдӕгӕй уарзы хӕхты бон у. Ӕмӕ мах куыд уарзӕм, хохы цъуппыл куы фӕвӕййӕм, афтӕ у Хуыцау бауарзӕд. Хъазыбег, дӕ фыццаг хох кӕцы уыд, стӕй дыл цал азы цыди уӕд? Мӕ фыццаг хатт куы бацыдыстӕм скъоламӕ, нӕ фыццаг ахуыргӕнӕг лекци касти. Ӕмӕ фехъуыстон уӕд Джамалунгмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уӕдӕй нӕма зыдтон уый цы ныхас у, Джамалунг уый хох у ӕви лӕг у ӕви цы у. Мӕ зӕрдӕйы ныххасти. Мӕ уӕд райдыдта мӕ фӕндаг уже Джамалунгмӕ мӕ зӕрдӕйы уыди. Уый уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыццаг хох. Хъазыбег, уӕдӕ Эверестмӕ та схызтӕ дыууӕ хатты. Хъуыды ма кӕныс, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм фӕзынди, уӕд фыццаг хатт куы схызтӕ, уӕд? Ну, Эверестмӕ куы схызтыстӕм, уый уыди 1900 науӕд фӕндзӕймаг азы хуынди уыцы экспедиция Алания Гималая 95 Мӕ йӕ сӕрмӕ куы сбырыдыстӕм, уӕд мӕ зӕрдӕ тынг цин кодта Ирыстоны бон. Мах бирӕ адӕм не стӕм, фӕлӕ гыццыл адӕм стӕм. Нӕ бон алцыдӕр у. Эверестмӕ дӕр ма схызтыстӕм. Мӕхиуыл нӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ уӕд цӕуыл рахъуыды кӕндзынӕ? Мӕ Ирыстоны тыххӕй куывтон, мӕ видеокамерӕ систон, дӕле баззадысты BBC-йы кусджытӕ, дӕ коллегӕтӕ, нӕ коллегӕтӕ. Ӕмӕ загътой, ды, дам, фыццаг дӕ камерӕимӕ, профессионалон камерӕимӕ Эверестмӕ чи цӕуй. Уый хъуыды кодтон, ӕз зонгӕ дӕр нӕ бакодтаин, фӕлӕ уыдон загътой. Хъазыбег, уӕдӕ ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, альпинисттӕ, дам, айнӕг къӕдзӕхтӕ фӕагурынц, нӕ? Раст у уый? Альпинисттӕ фӕагурынц ахӕм къӕдзӕхтӕмӕ, йӕ зӕрдӕмӕ чи бацӕуы, уыцы къӕдзӕхтӕ. Стӕй нӕ истори мах тынг бирӕ уарзӕм. Уымӕ гӕсгӕ снывонд кӕнӕм алы аз дӕр исты хох. Ӕр ацы азы нӕ бӕрзонддӕр хызт уыди нӕ республикӕйы. хохмӕ бӕрзонддӕр чи у Казбегы цъупмӕ йӕ бӕрзондау у 5000 33 метр зӕгъгӕ. Альпиниада снывонд кодтам Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты нӕ бӕстӕйы цыфыддӕр знагыл уӕлахизы 75 азы юбилейы кадӕн. Ӕрӕмбырд сты адӕм Мӕскуыйы Федераци альпинист дӕр Уӕрӕсейы Федераци дӕр ныл фӕхӕцыди ацы альпиниадыл фӕхӕцыдысты ныл нӕ ӕртӕккӕйы загътон арфӕ кӕнӕм Битарты Вячеслав Зелимханы фырт, стӕй Госдума Геннадий Зюганов, стӕй Тайсауты Казбек, уыдон ныл фӕхӕцыдысты. Стӕй нын ахъаз кодтой Дедегкаты Виктор, Левицкий Амиран, Мӕрзойты Феликс, Уататы Зелимхан федтон ӕй, арфӕ йын кодтон. Бирӕ хорз адӕм фӕхӕцыдысты, йӕ истори чи уарзы, йӕ Ирыстон чи уарзы, уыдон. Мӕ сын тынг арфӕ кӕнын. Раздӕр дарддӕр куыд зӕгъат, афтӕ уыдзӕни. Мӕ Казбекмӕ цыд ацы аз ацы Альпинадо уыди нӕ бӕрзонддӕр хызт. Мӕ йыл мах цин кӕнӕм, арфӕ кӕнӕм ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр. Хъазыбег, хохмӕ, зӕгъынц, хизын фӕхъӕуы ӕцӕг ӕмбӕлттимӕ. Ды фылдӕр уарзыс къордимӕ ӕви иунӕгӕй? Казбекӕй ӕз цыдтӕн иунӕгӕй. Мӕ зӕрдӕм нӕ бацыди. Зӕгъын, ӕмбалимӕ цӕуынӕй зынаргъдӕр ницы и. Ӕмӕ мӕ командӕ чи сты, Эвересте мемӕ чи уыдысты, алы бон мемӕ чи вӕййы, ер мах альпинисттӕ хъуыды кӕнӕм ӕстӕ хохтӕй, кӕцы хохыл цъуппыл уыдтӕн уыцы аз, уый уыди йӕ уыцы аз. Хъазыбег, советон дуджы ацы къабаз уыд тынг парахат Ирыстоны. Ӕппӕт бӕстӕтӕй цыдысты нӕ къӕдзӕхтӕм схизынмӕ альпинисттӕ. Уӕд ныртӕккӕ цӕмӕн ныззауат сты афтӕ альплагерьтӕ? Советон Цӕдисы рӕстӕджы уыди ФЦСПС, профсоюзтӕ тынг хъӕддых уыдысты, стӕй тынг хъӕздыг уыдысты. Уыди управление альпинизма, стӕй уыди альпинистский лагерьтӕ. Ӕмӕ уыдон управление альпинизма уыдонӕн лӕвӕрдтой ӕхца, снаряжение, продукттӕн махӕн дӕр лӕвӕрдтой. Мӕ уӕд хохтӕм иу рацыдысты иу, ӕвӕццӕгӕн, иу 40 000 адӕм, адӕймаджы иу рӕстӕджы. Ныр та уыцы нымӕц тӕсхатты гыццылдӕр у. Къаддӕрӕй къаддӕр. Йӕ бон кӕмӕн у снаряжение балхӕнын, уый, уый цӕуы хохмӕ, ӕндӕр уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ та ногӕй мах сарӕзтам УАЛ, управление альпинистских лагерей, афтӕ хуыйны. Ныртӕккӕ йӕ йӕ райдиан у Дыгургомӕй ӕмӕ хъуамӕ ногӕй та рыздӕхӕм фӕстӕмӕ Советон Цӕдисы цы рӕстӕджы цы альпинистский лагерьтӕ уыди, иу дзы ис Безенгийы. Безенгийы лагеры хицау та у нӕ ног президент Златюк Алексей. Ӕмӕ нӕ уый дӕр кӕсынӕн. Ер нӕ республикӕйы профессионалон альпинисттӕ бирӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы ногты. Дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ уа ӕххӕст ӕцӕг альпинист? Ер альпинисты хцайӕн дӕр ницы хъӕуы. Уӕд хӕм снаряжение зынаргъ у. Ер Эверестмӕ хъуамӕ цӕттӕ кӕнай адӕймаг, уый 15 мины доллартӕй уымӕй гыццылдӕр нӕй. Стӕй Эверестмӕ чи цӕуа, ног бизнесы программӕйы чи кӕна, Ӕндӕр уавӕр нӕй Эвересты. Уый хъуамӕ бафида ӕртис ӕртӕс ӕртиссӕдз мин доллартӕ. Кӕннод уӕд йӕ бар уыдзӕни хъуамӕ Эверестмӕ бырынмӕ. Уӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕй уӕлдай ма миниуджытӕ та цавӕртӕ вӕййынц? Йе зӕгъӕм, тасдзинад зонгӕ у альпинистӕн? Ис. Альпинист тӕрсын райдайы хохы фӕстӕ уже йӕ йӕхимӕ куы хуысса, уӕд ӕрхъуыды кӕны йӕ сынтӕгы уӕд тӕрсын райдайы. Тӕрсгӕ мӕнӕ хизгӕ куы кӕна, уӕд та тӕссаг тӕс нӕй. Уый тыххӕй ма мах нӕ Ирыстоныл хъуыды кӕнӕм. Мӕнӕ мӕ зӕрмӕйы зӕгъын не рхӕсдзынӕн. Ирыстон йӕхи ӕвзӕр бавдыста, уый адӕм фехъусдзысты. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд фӕзӕгъы, туризмӕн нӕ регионы ис стыр ахадындзинад. Уымӕ гӕсгӕ альпинизм сног кӕныны тыххӕй бахӕс кодта ног сӕрмагонд программӕ саразын. Исты ӕнтысы ацы фарсты? Вячеслав, Битарты Вячеслав, уый йӕхӕдӕг хохтӕ тынг зоны, махӕй сӕвзӕрдӕр нӕ зоны. Уый йӕхӕдӕг схъомыл и хӕхты Садоны ӕмӕ зоны, цы программӕ кӕнын хъӕуы, уый. Мӕнӕ йын ӕз дӕр хорз проект ӕрцӕттӕ кодтон, тагъд рӕстӕджы уыдзӕни фембӕлд ӕмӕ уыцы программӕ райдыдта уже йӕ куыст кӕнын. Бузныг Битарты Вячеслав чи кӕй ӕрбацыди республикӕйы разамонӕгӕй. Мӕ программӕ скодта, мӕ йын хъуамӕ мах ахъаз кӕнӕм. Цыдӕр зонӕм, ууыл нӕ зӕгъдзыстӕм, алцыдӕр уыдзӕни. Йӕ программӕйы Вячеслав Селимханович арӕзт уыдзӕни. Махӕн мӕнӕ куыд профессионалтӕ, афтӕ дзырд дӕттӕм. Хъазыбег уыд ӕмӕ дӕ бафӕрсон иу фарст. Арӕх хъусӕм Ирыстоны хӕхтӕ цас рӕсугъд сты, уый, фӕлӕ йӕ зонӕм, ӕгӕрон у сӕ тых нӕ, барӕвдауын куыд зонынц, афтӕ бафхӕрын дӕр. Уӕд цӕмӕн, цы сразӕнгард кӕны адӕймаджы ногӕй схизын уыцы хӕхтӕм, уыцы къӕдзӕхтӕм? Уыцы фарстайыл дзуапп раттын зын у, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг афтӕ фӕхъуыды кӕны. Пер адӕймаг у, ууыл сӕр ис, ууыл зӕрдӕ ис, ууыл хъуыды кӕны, ирон лӕг зоны ныфс, мӕ ныфс та размӕ кӕны, томар кӕны ныфс. Ныфсӕн кӕронтӕ нӕй. Ныфсытӕ куы ма схӕццӕ кӕна, уыл раздӕр нӕ ахъуыды кӕндзынӕ. Уый у Ирыстон ныфс. Бузныг дын, уыд Хъазыбег, ацы райсом нӕм кӕй суазӕг кодтай ӕмӕ дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Стыр бузныг дын. Бузныг, кӕй мӕм фӕдзырдтат. Хӕхты рӕсугъд уындӕй зӕрдӕйы сӕвзӕры стыр ӕхсызгондзинад ӕмӕ махӕн нӕ хӕс у хъахъхъӕнын нӕ ӕрдзон рӕсугъддзинӕдтӕ. Арфӕйаг ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.